Always tshama karhi hlangana na swiphiqo vuton'wini. PHB. Mayelana na tinyiko leti Xikwembu xi hi nyikaka toho ti vangela valala switlhavi. The Brain Force Production in Baby Team Bunny 2014. Come on. Ku na reason ku ri wani ri na nyiko leyi. Come on. Check. Ku na reason ku ri wani ri na nyiko leyi. Na swi tiva ni ta hlula la. A mi xiphunta xo ni pfalela tindlela. Na swi tiva ni ta ndlula la. Ku na reason ku ri wani ri na nyiko leyi. Na swi tiva ni ta hlula la. A mi xiphunta xo ni pfalela tindlela. Na swi tiva ni ta ndlula la. Ta byi kuma vumundzuku hambi ni tsandze hi xikolo. Swa ripota ku feyila swihindzini swa tolo. Ene Xikwembu xi ta hlamula no kisama matsolo. Lava ku humelela dosa ni yimbelela hi makolo. Fana na homu va ri pfuxiwa leti pfuxaka xiphunta na swikhongerisa ku ri ka music lowu ni kuma sponsora. Twa nga ku no wa mutlangi wa bolo mara ni kala khocara. Mhani va tsandzeka ku prouda hi mehe mhaka ku ri ni dom. Fene ni va tsakisa, fene ni va hlayisa, fene ni performa ni ta kota ku veka xinkwa tafuleni. Opportunity ni ta kuma loko ni ya ku hlakuleni mhaka ku ri tindlela ta mehe ti tlhume ngopfu. Vona xiphunta a na mali mara ni dume ngopfu. Hambi la nga ngheniweki me ni ta nghena ni approacha va ta ni khoma ni va xibocha mhaka ku ri ni socha ku na reason. Hey, ku na reason. Swi nge endleki ku na reason. Why loko ni yimbelela vanhu vo tala va penga so swi nge endleki ku na reason. Ku na reason ku ri wani ri na nyiko leyi. Na swi tiva ni ta hlula la. A mi xiphunta xo ni pfalela tindlela. Na swi tiva ni ta ndlula la. Ku na reason ku ri wani ri na nyiko leyi. Na swi tiva ni ta hlula la. A mi xiphunta xo ni pfalela tindlela. Na swi tiva ni ta ndlula la. Hambi ni ri khawati, ta ri kuma sagwadi. Mina xiphunta na guarantee ni ta yi kuma award. Socha ri fela nyimpini loko ni duvula xibamu bule yi ta binya ma yi bela nsimbini. Ni byele xiphunta ni dipendi ka xiphunta ni dipenda ka Xikwembu ntsena. Xiphunta swi busy swa phunta ku ni pfalela tindlela. Hina na mali Standard Bank kumbe Absa. Timbani xo la khongela Xikwembu xi ta ku hlamula. Mara nge teli mihleketo ya ku ni tshika rap. Ni ka ni swi tiva yi ni vangela ti-trap. Vutomi bya mehe byi le ka question mark xitiveni xa stress. Na xiphunta ni le ka risk this year swi worse. Tsemeliwe na muganga ni tshama ndzeni ka murhanga nga ku homu leyi nga bohiwa ndzeni ka tshanga. Mara siku rin'wani ni ta va free. Lean baby 2, Yesu i wa vu 3. Ku na reason. Hey, ku na reason. Swi nge endleki ku na reason. Why loko ni yimbelela vanhu vo tala va penga so swi nge endleki ku na reason. Ku na reason ku ri wani ri na nyiko leyi. Na swi tiva ni ta hlula la. A mi xiphunta xo ni pfalela tindlela. Na swi tiva ni ta ndlula la. Ku na reason ku ri wani ri na nyiko leyi. Na swi tiva ni ta hlula la. A mi xiphunta xo ni pfalela tindlela. Na swi tiva ni ta ndlula la. Ku na reason ku ri wani ri na nyiko leyi. Na swi tiva ni ta hlula la. A mi xiphunta xo ni pfalela tindlela. Na swi tiva ni ta ndlula la. Ku na reason ku ri wani ri na nyiko leyi. Na swi tiva ni ta hlula la. A mi xiphunta xo ni pfalela tindlela. Na swi tiva ni ta ndlula.